Bonjour à tous, bienvenue sur l'épisode 2 de cette série dédiée au digital blending, à l'exposure blending, au mélange de deux images avec des expositions différentes. Ici, je vous propose une approche du mélange de deux images. La première est correctement exposée pour le ciel, le sol est largement sous-exposé, et l'autre est correctement exposée sur le sol, du coup le ciel est largement surexposé. Nous allons voir comment faire une transition parfaite entre ces deux fichiers, et nous allons même améliorer notre image en lui donnant un léger look plus hivernal. Notez que vous trouverez le fichier source dans la description sous la vidéo. Avec les outils classiques ou avec Lightroom, il aurait fallu donner de la brosse pour essayer de récupérer une exposition homogène. Et avec une brosse assez peu précise, on arrive rapidement à un travail peu plaisant et surtout de qualité très approximative. Je vous ai montré la semaine dernière comment créer des masques de luminosité. Nous allons voir concrètement aujourd'hui comment les utiliser pour mélanger, mixer ces deux images. Je vais utiliser l'action gratuite, elle est gratuite et téléchargeable dans le lien de la description de la vidéo. Alors c'est parti. Dans mon fichier, je trouve en bas le sol correctement exposé, je l'ai appelé herbe, et je vais considérer cette image comme étant l'image principale. En haut, un calque nommé ciel, et c'est sur ce calque que je vais récupérer les informations manquantes. Je vais lancer mon action Luminomask pour créer les fameux masques de luminosité, et je vais chercher ce qui m'intéresse, ce qui manque à ma photo principale herbe, c'est-à-dire le ciel. Je fouine dans mes masques et je cherche le ciel le plus blanc. C'est facile, c'est la première, lumière 1. Alors je fais un contrôle-clic sur ce masque, je fais une sélection par rapport à ce masque lumière 1 et je retourne sur mon calque ciel. J'applique simplement le masque. Tout de suite, j'ai un résultat plus sympathique. Mais le sol est plus lumineux que le ciel, ce qui peut paraître gênant. Je peux recommencer mon opération en prenant le masque lumière 2 par exemple, mais nous allons voir comment faire autrement. Je clique sur le masque et CTRL M pour appeler les courbes. Je vais donc appliquer une courbe sur ce masque. Et regardez, en bougeant le point noir qui est situé ici, je peux ainsi doser très précisément le point de transfert. Je peux donc le doser très précisément et je vais considérer que vers 80, cela me convient. J'obtiens certes une image un petit peu plus sombre, mais le rendu ciel-herbe est beaucoup plus homogène. Par contre, à gauche, l'arbre est toujours trop sombre à mon goût. Je vais le rehausser. Alors plutôt que de prendre une brosse et barbouiller en risquant de faire des retouches visibles, je vais chercher dans mes masques cet arbre le plus blanc possible. Nous l'avions vu dans l'épisode 1, ce qui nous intéresse, c'est le blanc sur ces masques. Je vais prendre noir 4, CTRL-clic donc pour le sélectionner, je retourne sur mon masque, et comme je ne peux pas créer un masque sur mon masque, je vais créer un groupe, juste pour mettre mon fichier dedans, et avoir un masque supplémentaire pour ce calque. Donc je place ciel dans ce groupe et j'applique à ce nouveau groupe la sélection de mon masque noir 4. Je prends une brosse noire et je vais peindre en noir sur ce deuxième masque, uniquement sur l'arbre. Cela va faire ressortir les informations de la photo principale avec la fluidité des masques de luminosité. Là encore, si besoin, CTRL M et on ajuste si l'éclaircissement est trop prononcé. Je fais un avant-après. Mon mélange est très naturel. Maintenant, je vais faire un split toning ou un color grading ou donner un petit look à mon image, juste pour vous montrer la puissance de ces masques de luminosité. Je veux donner une teinte orangée plus vive à mon ciel, donc je vais chercher le masque où le ciel est le plus blanc. Il s'agit de lumière 1. Et je crée un calque que je vais renommer orange. Je crée le masque à partir de ma sélection de lumière 1 et je vais peindre allègrement sur mon calque en orange. C'est assez violent, mais pas de panique, nous allons passer tout ça en mode incrustation. Et zou, l'effet est tout de suite plus agréable. Je vais quand même régler l'opacité du calque pour doser cet effet. Et comme vous pouvez le voir, les transitions et les dégradés dans le nuage sont parfaitement gérés par les masques. Je vais maintenant faire la même chose pour les noirs, que je vais teinter de bleu. Donc je vais chercher le masque où mes noirs sont bien blancs. Bon, j'espère que vous m'avez suivi, car je cherche mes noirs les plus blancs possibles.
Ça ne veut rien dire, mais bon. Noir 5 me paraît très bien. J'ai un petit peu du pont et l'ombrage des arbres du fond sont également présents. Je vais donc le sélectionner, CTRL-clic, et je vais peindre en orange, comme tout à l'heure. Une fois que j'ai rempli mon calque, je vais faire un CTRL-I pour faire le négatif de la couleur de mon orange. J'ai alors un beau cyan. Je suis ainsi certain d'avoir la couleur complémentaire de mon orange. Mais vous êtes libre de choisir votre bleu-vert, votre vert ou votre bleu, c'est vous qui voyez. Et comme tout à l'heure, je vais passer mon calque en mode incrustation et je vais doser l'opacité du calque. 50%, c'est en général un très bon départ pour démarrer. Et voilà mon image finalisée, un beau paysage homogène avec quelques clics et une belle ambiance hivernale rendue. Le tout sans faire la moindre sélection approximative et douteuse. Les couleurs se fondent parfaitement entre elles, même dans le brouillard, ce qui est impossible à faire avec les outils classiques, et le tout en moins de 5 minutes. Voilà, cet épisode est terminé. Vous trouverez le fichier source dans le lien sous la vidéo. Et comme d'habitude, c'est vous qui faites la chaîne, envoyez-moi vos photos et je vous montrerai comment les traiter au mieux. Profitez des jolis levées de soleil, à vos appareils, à vos photos et surtout, bon Photoshop!